Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Selamat datang dan selamat bergabung kembali kepada rekan-rekan mahasiswa pada mata kuliah Manajemen Kualitas sesi kelima yang membahas tentang manajemen kualitas jasa. Tidak terasa kita sudah masuk minggu paruh kedua dari 8 minggu kegiatan Tuton yang direncanakan. Pada sesi yang kelima ini kita akan membahas tentang manajemen kualitas jasa. Materi yang akan dibahas adalah konsep total quality service, strategi implementasi total quality service, dan evaluasi kualitas layanan. Tentunya untuk mendapatkan pemahaman materi yang optimal, saya selalu mengingatkan Anda semua selalu aktif dalam kegiatan Tuton pada minggu ini. Jangan lupa mengisi daftar kehadiran, mengakses dan mempelajari semua materi inisiasi dan materi tambahan lainnya, serta aktif melakukan diskusi pada forum diskusi dengan memberikan tanggapan pada persoalan yang diberikan dan mencantumkan referensi atau sumber bacanya. Tentunya khusus pada minggu yang kelima ini, saya mengingatkan Anda semua untuk mengerjakan tugas 2 dan menguploadnya pada web Tuton sesuai dengan waktu yang telah ditetapkan. Selamat belajar dan semoga sukses untuk kita semua. Terima kasih.